cwestiwn yn dweithio ni bod dau ronyn, un a mas 3 kg a B sydd a mas M kg sy'n anhysbys. A maen nhw wedi cysylltu gan linyn ysgafn anestunadwy sy'n mynd dros bwli sefydlog llyfn. A beth mae rheina yn dweithio ni i ddechrau? Mae linyn yn ysgafn ac yn anestunadwy a mae'n mynd dros pwli sefydlog llyfn. Mae pwdli yn llyfn yn golygu dim ffrithiant ar y pwli. Mae'r linyn yn ysgafn ac anestunadwy, felly mae'r tensiwn yn mynd i fod yn hafal trwy'r linyn. Does dim byd yn rhwystro fe ar y pwli, felly mae'n mynd i fod yn llithro yn rhydd. A bydd y tensiwn, fel wedes i, yn mynd i fod yn hafal y ddwy ochr. Hafal ac yn dirgroes i'w gilydd. Mae'r system yn cael ei ryddhau ac mae gronynau sydd yn symud a maint y gronynau yn symud gyda cyflymiad o maint 4.2 metr yr eiliad sgwar. Cyfrifwch gwerthoedd posibl y tyniant yn y llinyn a gwerthoedd cyfatebol M. Felly, gwerthoedd, felly fwy nag un. Felly, ddechrau bant, ni'n mynd i dynnu llun gyda beth sy'n digwydd os yw M yn fwy na 3. Os yw M yn fwy na 3, mae'r system yn mynd i fynd gyda'r cloc. Mae'r pwli yn mynd i fynd yn glocwedd. Felly mae'r M yn mynd i dynnu lawr y llinyn a mae A yn mynd i gael ei dynnu i fyny ar ochr hyn. Felly mae angen gwneud ail dedd Newton i'r ddau ochr ar wahân yno ni. Felly ar ochr A, cymryd lan fel positif, mae T yn mynd i fod yn tynnu'r 3G, felly T tynnu 3G yw'r grym yn hafel i'r mas lluosur cyflymiad. Felly, 3G yn 29.4 a mae 3.4.2 yn 12.6. Felly mae'r tensiwn yn hafel i 42 yn y sefyllfa yma os yw M yn fwy na 3. A gwerthoedd cyfatebol M, felly ni angen M hefyd, mynd nôl draw i B. Mae B angen tynnu lawr, M angen tynnu lawr, felly M, G minus T sydd gyda ni'r grymoedd sy'n gweithredu ar B yn haflu M lluosur cyflymiad 4.2. Felly ni'n gwybod beth yw T. T yn 42, felly 9.8 M minus 42 yn hafel i 4.2 M wedyn. Dod M at ei gilydd, felly mae 9.8 tynnu 4.2 M yn mynd yn 5.6 M yn hafel i 42. Rannu dy 5.6 a ni'n cael bod M yn 7.5 kg. Felly yn y sefyllfa pan mae M yn fwy na 3, mae'r pwysyn ar B yn fwy na'r pwysyn yn A, ni'n cael y gwerthoedd yna ar gyfer T ac M. Yn y sefyllfa pan mae M yn llai na 3, hynny yw bydd y pwli nawr yn troi yn wrthglocwedd, felly B angen tynnu lan a A angen tynnu lawr. Felly wneud yr un peth eto, dechrau gyda A. Nawr ail dedd Newton i lawr, felly 3G tynnu T gyda ni yw'r grymoedd yn haflu 3 lluosur cyflymiad 4.2 yr un peth. Felly mynd â tir ochr arall i gael e'n positif. 3G yw 29.4 minus wedyn ni 12.6. Felly mae T nawr yn 16.8 Newton yn y sefyllfa pan mae M yn llai na 3. Mae'n cael ei dynnu i'r cyfeiriad arall. Ar gyfer dod o hyd i M, mae rhaid i fynd draw at pwysyn B. Felly ail dedd Newton i fyny trwy yma. T angen tynnu lan minus mg angen tynnu fe nôl yn haflu mas lluosur cyflymiad. Ni'n gwybod T 16.8 minus 9.8 m yn haflu 4.2
9.2m, mynd na 9.8 draw, yn neud yn positif, felly 16.8 yn hafel i 4.2 plus 9.8 yn mynd yn 14m. Felly 14m yw 16.8 rannu dy 14 a ni'n cael 1.2 kilogram. Felly yn y sefyllfa lle mae m yn llai na 3, dyna'r gwerthoedd ni'n cael am T ac M. Ar gyfer B, nawr tybiwch nad yw'r pwli'n llyfn. Ysgrifennwch un dybiaeth rydych chi wedi gwneud yn eich datrysiad yn rhan A sydd ddim yn ddilys bellach. Wel, os dyw pwli ddim yn llyfn, mae yna ffrithiant yn mynd i fod yn weithredol, felly dyw'r tensiwn ar y ddau ochr ddim yn mynd i fod yn hafal i'w gilydd. T ddim yn hafal, T not equal, bob ochr llinyn. Felly gallech chi fod wedi gwneud y cwestiwn yma mewn ffordd arall. A mae hyn yw'r ffordd arferol i wneud cwestiwn, ond oedd yn gofyn i ni am T i ddechrau, felly dyna beth wnaethon ni. Gallech chi fod wedi gwneud y ddau gyda'i gilydd, felly os dwi'n gwneud ail deddf Newton gyda a wedyn gyda B, mae gyda fi'r ddau hafaliad yna. Hafaliadau cydamserol, fi'n mynd i adio'r ein, felly mae T yn mynd i ddiflannu. Felly mae gyda fi mg minus 3g, T minus T yn diflannu, a mae 3a plus ma gyda fi. Fi'n gwybod beth yw a, fi'n gallu gosod hwnna mewn, felly mae m y tro yma yn dod yn, felly mae 5.6m dy fi, casglu'r m's un ochr, yn hafel i 42, a mae m yn 7.5 fel o'r blaen. O'r blaen o'n nhw gofyn am tensiwn gynta. Felly, os ych chi'n neud y ffordd arall, hwn yw'r dull hawsa ar gyfer trin pwlis, ond mae'n dibynnu ar beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Wedyn, mynd nôl i ddod o hyd i T, fel wnaethon ni yn y rhan gynta, yr cyflwyniad yma, a mae T o hafaliad gynta yna yn 42 Newton. M yn llai na 3, mae sefyllfa yna gyda ni. Wneud y ddwy eto, y ddwy hafaliad, felly A, 3G tynnu T, yn hafel i 3A, a B, yn mynd i fod yn T, tynnu MG, yn hafel i MA, adio'r ein, gygward y T, felly mae 3G tynnu MG, yn hafel i 3A plus MA, fi'n gwybod beth yw A, fi'n gallu gosod rhywun am mewn. Mynd ar m's at ei gilydd, felly MA yw 4.2m a plus 9.8m, a wedyn 3G yw 29.4, tynnu'r 3A yw 12.6, mae hwnna'n rhoi i fi 16.8 yn hafel i 14m, felly mae m yn 1.2 fel o'r blaen. A mae T o'r hafaliad cyntaf yma yn 16.8. Felly dau ddull i ddod o hyd i'r gwerthoedd roedd angen. Ond beth ych chi yn wneud yw defnyddio ail deddf Newton ar wahân i ddau ochr y pwli a wedyn gweld beth sy'n digwydd i'r ddau hafaliad gyda chi. I edrych ar hwn ar GeoGebra nesaf. Mae gyda ni fan hyn nawr y system wedi seto lan, a bob un o'r ein mae B yn goffa fod yn drwmach nag A, fel mae'n digwydd. Felly mae mas 1.2 gyda ni ar A, a mas 4 gyda ni ar gyfer B. Nawr, os dwi'n gwasgu'r dechrau, felly mae wedi gweithio mas y tensiwn yn y ddau linyn i fi, a dyna bydd y cyflymiad am y ddau sydd gyda ni. Felly, os dwi'n symud rhain, chi'n gweld bod B yn tynnu lawr gyda cyflymiad yna, a wedyn ni bod A yn mynd lan. Pan mae B yn cyrraedd y llawr, mae A yn mynd i gadw fynd yma bach, llinyn yn mynd yn llac, a wedyn mae'n dechrau. Dyna ni. Felly, nawr ten. Os dwi'n newid rhain, a bod fi'n gosod
7 wedwn ni fyna. Nyn ni gael gweld beth bydd yn digwydd felly. 7 gyda ni yma. Mae'r tensiwn wedi newid. Mae'r cyflymiad yn mynd i fod y maint n. Dechrau ni gael gweld beth sy'n digwydd. Mae'r cyflymiad yn gynt, felly mae fe'n symud gymaint yna yn gynt i'r ochr arall. Os dwi'n newid maint A i 3 wedwn ni, felly mae bach yn fwy. Chi'n gweld bod maint yr gronyn ar y gwylod yn cyfateb i mas yw mas, felly ddim cweit mor gyflym. 3.92 oedd yr cyflymiad yn y fyna, newid nhw to. A gawn ni, beth gawn ni fan hyn ar 10.3. O, aros fyna nawr, ail gychwyn. Dyna ni. 1.2 a 3. Cyflymiad nawr yn 4.2. Dim mor gyflym yn cwmpo. Os dwi'n symud hwn yn uchel iawn, wedwn ni 20. Beth sy'n nawr yn mynd i ddechrau gyda... mae maint ag yn mynd yna fwy. Mae gyflymiadau nawr yn 8.69, felly yn gynt, a mae'r tensiwn yn 22.19, felly mae'r ddau yn tynnu wrth ei gilydd. A dyna oedd beth oedd yn digwydd yna. Beth oedd gyda ni oedd 3 a 7.5 a dygyson ni'r na gyda. Yn un ôl i hwnna eto. Os ydyn nhw'n agos, arswch yna nawr. Yn 3 a 7.5 nawr. Aros fynnad nawr. Ail gychwyn. Dyna beth oedd gyda ni yn un o'r sefyllfaoedd. Os dwi'n neud wedwn ni 3.5 fan hyn. Tyma bach yn wahanol iddi gilydd. Felly dim ond tyma bach o wahaniaeth sydd gyda ni. Beth sy'n digwydd yma? Mae hwnna'n araf. Dwi'n neud hwnna'n 3.1 wedyn ni. Mae e'n symud. Mae'r cyflymiad nawr yn 0.16. Dyna ni. Blas i chi o beth chi'n gallu wneud gyda defnydd o GeoGebra.